بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, тӀидиб росдал жамагӀат. ТӀоцебесеб иргаялда баркула нужеда, цинги цеве имамас баркарабго гӀадин, тӀаде бачӀараб РабигӀул аввал, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жинда жаниб гьавураб моцӀ. Аллагьас нилъее баракатгун, рахӀматгун бачӀарабги батаги. Нилъеца гьелъул адаб цӀунизе Аллагьас нилъее кверги бакъаги. Гьанже хвел нилъеда лъала щивав чиясда тӀад паразеяб, щивав чи холеб паразеяб жо, парз буго хвел. Хвел нигӀмат буго кӀудияб, цинги холел рукӀинчӀин щиб гьабизе букӀар. Гьединго гьеб хвалда гьоркьо битӀун ккей яги мекъи ккей, гьеб бакӀалда гьоркьо, хвалда гьоркьо рухӀ иманалда бахъи, гьеле гьеб жоялъе гӀолон тӀамулеб жо буго нилъеца тӀубараб гӀумру дуниялалъул рокъоб. Гьеб гӀумруялъул хӀасил гьабулеб бакӀ буго гьеб хвел, рухӀ бахъи. Гьеб рухӀ бахъиялда гьоркьо чи мекъи кканани, Аллагьас цӀунаги нилъги, нилъее рокьулелги гьелдаса, капурчиясул хӀукмуялда, гӀумру гӀибадат-диналда арав ватаниги гьав чи, гьаб рухӀ бахъиялда гьоркьо мекъи кканани, гьев чи абадияб жужахӀалъув вукӀунев вуго. Гьеб рухӀ бахъиялда гьоркьо витӀун кканани чи, иманалда рухӀ бахъанани чиясул, гӀумру гӀибадат-диналда ананиги, гӀумру гӀаси-пасикълъиялда ананиги, хӀатта купруялда гӀумру ананиги, гьев чи жинца гьабураб мунагьазухъ гӀакъубаги гьабун, ахиркъадги алжаналдеги кколев вуго. Гьанчи гӀумру гӀибадат-диналда арав чи мекъи кколищха, ккезе рес букӀунищха абунани, ккезе рес букӀунеб буго. ГӀумру гӀаси-пасикълъиялда арав чи витӀун кколищха абунани, гьелъиеги ккезе рес букӀунеб буго. ХӀатта гӀумру купруялда аравги чицин нилъеда вихьула, гӀумруялъул ахиралда бусурманлъун цо нодоцун как базе успеть гьавилалда гьев чи хванани, гьев чи вацӀцӀадго алжаналъе унев чи вуго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужер цояс алжаналде кколеб лъикӀаб гӀамал гьабула, алжаналде щвезе рокьоб хутӀизегӀан. Ахиралда квешаб гӀамалги ккун, жужахӀалдеги ккезе бегьула чи. Нужер цояс жужахӀалде кколеб квешаб гӀамал гьабула, жужахӀалде щвезе рокьоб хутӀизегӀан. Ахиралда тавбуялдеги вачӀун лъикӀаб гӀамалги гьабун, алжаналде ккезеги бегьула чи. Ва нилъеца абулеб жо буго цинги, цо ресха, обязательно, гӀемерисевни лъикӀаб гӀамал гьабурав чи витӀунги квеш гӀамал чи мекъи ккеларищха? Рес букӀунеб буго гьадин. Кин рес букӀунеб абунани? Гьав чияс гьабулеб гӀамал Аллагьасе гӀоло гьабичӀого, гӀадамазе гӀоло гьабун, рецц-бакъалъе гьабун. Гьабулеб гӀамал Аллагьас бихьизабухъе гьабичӀого, жиндирго нафсалъе бокьухъе гьабун. Как жиндирго нафсалъе бокьараб бакӀалда бан, Аллагьас бихьизабураб бакӀалда машгиталда бачӀого. Жиндир нафсалъе бокьараб заманаялъ кватӀун бан, гӀужил авалалда бачӀого. Жиндир бокьухъе, цинги рукну-шартӀ тӀубачӀого бан, Аллагьас бихьизабухъе адабги цӀунун, рукну-шартӀги тӀубан бачӀого. Цинги я бихьизабухъе гьабичӀого, я Аллагьасе гӀоло гьабичӀого, цинги гьелъ букӀине рес бегьула, цинги гьеле гьеб. Гьединлъидал доб хӀасил нилъеда лъаларелъул, Гьале гьадаб рухӀ бахъиялда гьоркьоб битӀун ккеялъе гӀоло, гьадаб бакӀалъулъ бугеб хӀинкъиялъе гӀоло, чанги устаразаби, вализаби Аллагьасда хӀинкъун, ракӀ кьвагьун, тӀув кьватӀун холел. Гьезул ургъелги цинги гьеле гьеб бакӀалъе гӀоло букӀунеб, хӀинкъиги гьелъе гӀоло букӀунеб, гӀумруялъул цӀакъ бахъиги гьадаб лахӀзаталъе гӀоло гьез гьабулеб. Гьединлъидал дин буго хӀинкъигун цадахъ цинги гьабизе кколеб жо. КӀиабизеги цинги чи лъабго батӀаяв вукӀунев вуго. Цо чи вукӀунев вуго, камилав, тӀобарав чин абулев вуго гъосда. ТӀобарав чи. КӀиабилев бащдав чи. Бащдав чи. Лъабабилев цинги гӀаданго гурев жоха. Чиго гурев. Гьанже камилав чилан шаргӀалъ, диналъ, Аллагьас, исламалъ нилъеда абулеб буго камилав чилан кинав чиясда? Жиндаго гӀакълу-лъайги бугев, гьаб гӀакълу-лъай жинда букӀингун цадахъ, доб гӀакълу-лъаялда божун чӀечӀого, гӀакълу-лъай бугесда гӀакълу-лъайги данде жинца балев. Гьев чиясда абулев вуго тӀобарав чи. Бащдав чин абулев вуго, жиндаго гӀакълу-лъайги бугев, амма гъолдаги божун, гӀакълу-лъай бугесда гъовги данд баларев. Яги жиндаго гӀакълу-лъай гьечӀев, амма бугесда данд балев. Гьесда абулеб буго бащдав чийилан. Цинги гӀаданго гурев жо, чиго гурев чи. Гьев кколев вуго я жиндаго гӀакълу-лъай гьечӀев, я бугесда данд баларев. Жакъа заманалъул унти буго жагьиллъи. «الناس أعداء ما جهلوا». ГӀадамал руго жодода лъалареб жоялъул тушбаби. Цинги лъангутӀиялъ унтун руго жакъа нилъ. Диналда жани битӀараб, сахаб, гӀураб бичӀчӀи гьечӀолъиялъ. Гьебги буго диналда жан бищун кӀвар бугел жалазул цояб. РухӀ бахъиялда гьоркьо чи битӀун ккеялъе бищун кӀудияб гӀилла. Диналда жан лъай букӀин, битӀараб бичӀчӀи букӀин. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб: «Мунагьал гӀемер руго, амма жиндир хъизанги лъималги диналда жани бичӀчӀи-лъай гьечӀого, жагьилго тун хун, Аллагьасда дандчӀвайгӀан, гьелдасаги кӀудияб мунагьгун лагъ Аллагьасда дандчӀваларин. Цойги гьечӀин гьелдаса кӀудияб мунагь». Гьединлъидал цинги чи вукӀине ккола жиндаго шакдарулев, жиндаго жиндилъго цӀех-рех гьабулев, жиндаго божуларев, лъай бугесда, гӀакълу бугесда дандбалев. Нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 100 процент гӀакълуялъул 99 процент нилъер аварагасе кьун букӀун буго Аллагьас. 1 процент гурони, тӀолго аварагзабазе, гӀакъилзабазе, гӀалимзабазе, цогидаб халкъалъе кьун гьечӀо. 1 процент гурони. Гьеб 99 процент гӀакълуги кьун, Аллагьас амру гьабулеб буго гъосда: «شاورهم في الأمر». Дуца, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулеб жо гьал асхӀабзабазда дандбан гьабе. 99 процент гӀакълуялъулги жинца кьун, гьелдагун цадахъ лъазавулев гъосда. «وأمرهم بالمشاورة», дуца гъоздаги абе, нужеца гьабулеб жо дандбан гьабе. Цинги лъангутӀи кӀиго батӀияб букӀунеб буго. Жагьиллъи. Унтейищха? Гъолъие дару буго лъай. БичӀи. БитӀараб бичӀи. Гьеб буха кидал дару букӀунеб гъоб? Жинда лъараб мехалъ, жинда лъалареблъи. Жинда бичӀчӀараб мехалъ, жинда бичӀчӀулареблъи. Амма жинда лъалареблъи лъайчӀеб мехалъ, жинда бичӀчӀулареблъи бичӀчӀичӀеб мехалъ, жинда ккараб мехалъ, жинда бичӀчӀулеб бугин, лъалеб бугин. Доле доб даул гӀулал, дару гьечӀеб унтийилан гӀелмуялда жинда цӀар тараб балагь. Гьеле гьеб буго нилъеда жани гӀемерисезулъ бугеб жо буго жакъа гьеб. Жинда жо лъалин тей. ГӀемерал данделъаби рукӀуна нижер муфтиясулгун. ГӀемерал данделъаби. Цониги данделъиялда жиндирго пикри загьир гьабун, жинца абухъе букӀин ккола абун, жеги абулел рачӀо. Дуда кин кколеб? Дуда кин кколеб? Дур гӀакълу щиб бугеб? ГӀемерисезул гӀакълу гьалде бачӀан гьадин гьабизе бугоха. Нужеда цо гӀакълуялъул камиллъиги, цинги тӀабигӀаталъул берцинлъиги, гӀадлу-тадбиралъул кӀодолъиги бихьизе балагье. Дов бакълъухъа кӀудияс абураб рагӀи буго: гӀакълу бугин жиндие къуригӀиндал чи дахъ ватулеб жойилан. ГьечӀиха? Цояс абун буго, жиндие наб гӀакълу къоригӀунцин гьечӀил. Жинца гӀодоб рехулеб бугила гӀакълу. КъоригӀун гьечӀил жиндие. Досда гьикъун буго, щайин дуца гьадигӀан къиматаб жавгьар гӀодоб рехулеб? Дос абун буго, щай гурогоинха, жегиги жиндие къоригӀараб мехалъ жиндихъ батараб жо гуринеб. Жиндиеб щибизе? Аллагьасул гӀадат, нух битлъанхъун буго, именно нилъее къоригӀараб момент, доб нилъее къоригӀараб гӀакълу чи дахъ батулеб. Гьелъ бихьизабураб буго гӀакълуялъул бетӀергьан аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀакълу дандбай. Мушавара гьаби. ГӀакълу дандбай. ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, рахӀимагьуллагь, гьикъараб мехалъ, досда доб диналда бугищин, чӀужуялда гьикъун мекъи гьабе абураб правила, хӀадис. Дос абуна бугин, амма гьеб хӀадисалъул магӀна гьединаб гьечӀинха. Гьеб хӀадисалъул магӀна бугин, лъадиги росги данделъараб мехалъ, гьел чагӀи рукӀуна, гӀакълуги дандбазе, эбги бикьизе, ургъизеги ургъизе, цадахъ магӀишат яшавги гьабизе данделъарал чагӀи. Дандбазеги ккола, чӀужуялъул гӀакълуялъулги балайзе ккола, жиндирго гӀакълуялъулги балайзе ккола, амма решение гьабун, хӀукму къотӀулев чилъун рос вукӀине ккола абураб магӀна бугил гьеб хӀадисалъул. Цинги жакъа къоялъул унтабаздасан буго, гьале гьагъаб живго жиндаго лъикӀ вихьулев вукӀиналъул унти буго гъоб, цеве вугев чиясда нахъвилълъунгутӀи. Аллагьас дуниял гӀалам гӀуцӀун буго цоцазе мутӀигӀлъиялда тӀад. ЧӀужуялда абулеб буго Аллагьас: «Мунин гьав росасе мутӀигӀлъийин, гьанив рокъов кӀиго командир бегьуларин. Гьав росасе мутӀигӀлъи дур, гьеб жо кколин дие мутӀигӀлъи. Дуца жинал инсазул гӀадин гӀибадат гьабунаниги, гьав росасе мун мутӀигӀлъичӀегӀан заманаялъ дица дур гӀибадат къабул гьабуларин». Лъималазда абулеб буго Аллагьас: «Лъималин, нуж эбел-инсуе мутӀигӀлъийин». Эбел-инсуе нужер мутӀигӀлъи, гьеб жо жиндие мутӀигӀлъи кколин. Эбел-инсуда данде рахъин, гьеб жо жинда данде рахъин кколин. Нужеца жинал инсазул гӀадинаб гӀибадату сакъалайнил абулаха, къаси сардал рогьун къад кӀалал ккун гӀибадатал гьарунаниги, дица нужер щибго жо къабул гьабизе гьечӀин. Гьал эбел-эмен нужеца рази гьарун гурони, жив нужедаса разилъизе гьечӀин. Гьанчи суал. Эбел-инсуе мутӀигӀлъиян лъималазда тӀад гьабуна, росасе мутӀигӀлъиян чӀужуялда тӀад гьабуна, тӀокӀа категория людейго гьечӀищ гӀадамазда жаниб? ХутӀараб категория людей цоцалъ рагъизейищ тарал Аллагьас? Бергьарав тӀад къурав гъоркьайищ тарал? Дозда бихьизабичӀищ мутӀигӀлъизе бакӀ? Бихьизабуна. Гьале гьадабго къадаралда, гьале гьадабго къагӀидаялъ нилъедаги абуна: «Ле, жамагӀат, нужер диналъул цевехъан вугищ? Щив вугев? Дибир вуго. ВукӀин кколаха. ВукӀинчӀони жамагӀат гӀасилъула. Нуж диналъул ахӀкамазулъ гьав дибирасе мутӀигӀлъизе ккола. Жинал инсазул гӀадин гӀибадат дин нужеца гьабе, гьасе мутӀигӀлъи гьечӀебгӀан заманаялъ нужер гьеб жо къабул гьабуларо. Нужер дуниялалъул цевехъан вугищ? Бегавул. Дуниялалъул ишазулъ гьесиеги мутӀигӀлъи». Гьале гьадабго эбел-инсуе лъимал мутӀигӀлъиялъул къадаралда, цинги росасе чӀужу мутӀигӀлъиялъул къадаралда, доб къагӀидаялъ, доб къадаралда нилъеда тӀадаб буго мутӀигӀлъи. Жакъа росдал имамасда абуна: «Ле, МухӀаммад, дуда тӀад вугев чи щив мун мутӀигӀлъизе кколев чи?» «Районалъул имам». «Гьесие мутӀигӀлъе мун». Гъосда щиб абураб? «Муфтиясе мутӀигӀлъе мун». Ну, конечно, кинабго жо букӀине кколаха в рамке шаригӀата. В рамке шаригӀата. Не выходя из рамки. Масала, росас чӀужуялда абунани, илъа мун гьудов чи чӀвазе а, яги мун модаялда ретӀан къан йикӀа, яги мун гьекъолеб жо босизе а, чӀужуялъе ихтияр кьоларо Аллагьас росасе мутӀигӀлъизе. Аллагьас абула: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». Дица вижарав махлукъ, дица вижарав чиясе мутӀигӀлъулаго, дие гӀасилъи дица биччаларо. Гьеб къабул гьабуларо. Гьеб в рамке шаригӀата бугес нахъе гьеб мутӀигӀлъи букӀин ккола. Жакъа Сириялдаги долда релълъарал гӀараб улкабаздаги питнаги, цинги рагъ-кьалги сунде гӀоло бугеб? ГӀилму гьечӀогунищ, гӀалимзаби гьечӀогунищ? ЦохӀо церехъабазе мутӀигӀлъунгутӀи сабаб. Дида дун лъикӀав гӀалимчилъун вихьун, гьасда живго лъикӀ вихьун, дос гъазават гьабизе кколин абун, гьас бегьуларин абун, гьале, гьагъалъе гӀоло. Цинги малъ-хӀадасе лъимералъ улицаялда къадада Башар Асади тӀе, бетӀерасде чорокалда инжит гьабураб рагӀи хъван батиялдалъун, дов лъимер валагьулаго 20 лъимер жаниб лъура доз. ТӀад шаклъи бугел лъималха. Дол лъимал къотӀе риччайилан бахъараб ахӀи халкъалъул. Гьеб жо буго жакъа миллионами чи чӀваялъе гӀиллаялъул кьучӀда Сириялда. Цинги гьединлъидал жакъа нилъеда лъазе ккола замана киб щун бугебалиги, нилъеда лъазе ккола нилъер церехъаби щалалиги, нахърилълъинчӀеб мехалъ нилъее букӀунеб жоги. Дуниялалда гьечӀо жакъа Дагъистаналда гӀадинаб дин гьабизе ресал. Дин гьабизе ресал. Россиялда гӀадин, хасго Дагъистаналда гӀадин гьечӀо. Цинги дуниялалда гьечӀо жакъа Дагъистаналъул гӀадинав муфти. Дуниялалда кивниги. Я гӀарабалъ, цогидал бакӀазда, яни Россиялъул муфтизабазда гъорлъ. Щиб магӀна дица абулеб? халкъалъул ургъелги бугев, Аллагьасдаги цӀикӀкӀун хӀинкъарав, хӀалтӀиги лъикӀ гьабулев. Гьасдасаги 100 гӀилму цӀикӀкӀарал чагӀи ратизе бейила. Цинги гъолъ нилъеца шукру гьабичӀеб мехалъ, нилъер нигӀмат тӀаса уна. Жакъа сордо-къо гьечӀо нилъер ургъел муфтияс. Сордо-къо гьечӀо. Цинги гьел гӀаби дуца кин доказать гьабилан гьикъанани дида, масала. Дица бачина цо гьадинаб бигьаяб мисал. Масала, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вугоха, жив гьавизегӀанго, жив гьавизегӀанго, жиндие гӀоло гӀалам бижарав, жив гьавизегӀанго, жив гьоркьов ккун аварагзабаца Аллагьасде гьарулев вукӀарав. Гьавураб мехалъ, суждаялда речӀарав. Щурулеб гьаракь рагӀун гӀенеккидал, умматиян ахӀулеб батарав. КӀалъазе лъалареб лъимер гьавураб мехалъ. Жиндир гӀумру нилъер умматалъул ургъелалда арав. РухӀ жиндир умматиян ахӀулаго бахъарав. Цинги гӀарас майданалда кинабниги гӀалам нилъер уммат гуреги, Адамидаса байбихьун киналго умматал гӀетӀулъ тӀерхьун, бакӀги гӀагар гьабун, гӀадани нах гьалулеб гӀазабалда ругел заманаялъ, хӀисаб-суал гьабизе гьабеян абе нижее абун Аллагьасда гьаризе, цониги аварагасда кумек гьабизе кӀвечӀеб мехалъ, дун вуго элъул чи, дица гьабила абун жив гӀаршалъул суждаялда речӀарав гӀаршалда гъоркь, Аллагьас бетӀер борхе дуе, къваригӀараб жоги гьаре, МухӀаммад, абун хӀурматги гьабун гьаризеги биччарав, гьаб халкъалъ хӀисаб-суал гьабе абун, гьеб гӀарас майданалдаги нилъер ургъел гьабурав. МигӀражалъул сордоялъ, щивниги авараг вачинчӀеб бакӀалде, жиндир гьоболлъухъ Аллагьас вачараб мехалъ, цинги гьеб гуро дие къваригӀун бугеб, уммат, уммат, илан жинца абурав. Жиндие уммат бащдаб алжаналде битӀила, бащдаб жужахӀалде битӀила, гьебищ бокьин дуе, шафагӀат, киназего кумак гьабизейищ бокьила кӀвараб къадаралъ? Абун цебе суал лъедал, жиндие киназего кумак гьабизе бокьин абун жинца тӀаса бищарав. Жакъа цо-цояца хванин таниги, хабалъ жаниги вукӀун нилъер ургъалидаги вугев. Жакъа кинабниги умматалъул чияс гьабураб лъикӀаб квешаб гӀамалги жиндихъе бачӀунев. Гьале, гьале, гьас гьабуна лъикӀаб гӀамал, Аллагь дуе рецц буго, дир гьав умматалъул чиясухъа лъикӀаб гӀамал хъварав, гьаб къабулги гьабе, цинги нахъе-нахъе лъикӀаб гӀамалдаги гьав даим гьав жинцаги гьарулев. Гьав пуланав лагъас квешаб гӀамал гьабуна абун жиндаги цебе бачӀунев, Аллагь, БетӀергьан, дир гьав умматалъул чиясдаса мун тӀаса лъугьа, нахъе-нахъе мун гьаликизе виччаге гьебги жинца гьарулев. Аллагьу акбар! Гьеле гьединав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ирсиласда цӀар буго муршидун камил. Устар. Гьев чи вукӀана, ножорин абун ножода бичӀчӀизе абунаниги, нилъер тӀидиса кӀудияв. Гьев чи вукӀана. Гьезул лъимал, гьезул ирсилав, гьезул нухдасан унев. Один к одному. Гьел чагӀи руго жакъа нилъер устарзаби. Гьезул цояв вуго нилъер Дагъистаналъ муфти. Гьел руго нилъеда жодор хӀакъалъулъ цо лъикӀаб гьечӀеб жо абизе киса бегьулеб, пикриялда бачӀараб мехалъ, балагь щвелалде хехго тавбе гьабе абун, тӀахьазда жодор хӀакъалъулъ хъварал гӀадамал. Гьеле гьеб аварагасул ирс букӀуна гъозе щвараб жо. Гьадав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кинаб ургъел батараб нилъер? Гьадав ургъалида, жакъа умматалъул ургъалида ругел чагӀи. Гьелъ абула дозда аварагасул ирсилалилан. Аллагьас тавфикъ гьабеги, гьанже гъоб нилъер росулъ бугеб жо бигьаяб букӀуна. Цинги районалда бугеб жо цо дагьаб захӀматаб букӀуна. КъотӀигӀан анагӀан Дагъистаналда, Россиялда, дуниялалдаго политика рекъезабизе ккола жакъа муфтияс. Жакъа цебе ккохъе, бокьараб шаргӀалда гьадин бугин абун гӀеббеде битӀун, цо жо абизениги, Цо жо гьабизениги бегьулищ ва? Абунани доб жо мекъи бичӀчӀун я мекъи бичӀчӀизе бокьун, къанани машгитал, къанани мадрасаби, гьукъанани какал разе, нилъеда бихьичӀищ гьеб заман? КӀолищ нилъеда гьабизе жо? Гьебги лъан, добги лъан, доба нахъа бугеб жоги бихьун, жакъа гьаниса бахъараб шагал жинцаги гьарулев, нилъеда гьаризеги малъулев чи. Жакъа нилъеца, нилъерго гӀакълуялдаги, нилъерго лъаялдаги, нилъерго гӀилмуялдаги борцун, гьаб жо мекъи гьабулеб буго, гьаб жо битӀин гьабизе буго абизе кинан бегьулеб? НахърилълъичӀого рукӀине кинан кӀолеб? Гьелда тӀад ургъизе ккола. Доб муфтияталъул хӀалтӀухъабазул, начиная с заммуфтия, кончая имама, Ас-Саламалъул хӀалтӀухъаби рукӀа, фонд Инсаналъул рукӀа, отдел просвещения рукӀа, имамзаби рукӀа. Ил чагӀазда цӀар буго, динияб бокьараб хӀалтӀиялъул чагӀазда цӀар буго муфтияталъул хӀалтӀухъаби. Гьел хӀалтӀухъабаз гьабулеб жоялъул расул къадар муфтиясда лъалареб, гъосухъе щолареб жо букӀунаро. Бахчизе лъугьани, щвезабулел чагӀиги рукӀуна. МацӀихъабиги щвезабулел чагӀиги рукӀуна, камуларо. Щибго гьесухъе щолареб жоги лъалареб жоги букӀунаро. Цинги лъазе лъан, битӀизабизе ресги букӀун, битӀизабичӀого гъосги толаро. Нужеда ккоге, жакъа имамас, жакъа районный имамилан тарав чи дидаса балъго гьаниб цо жал гьарулин. Гьарураб мехалъ дида гъоб лъаларин. Лъазабуларищ нужеца? Лъазабеха, лъазабулеб батичӀони. Гьеб мехалъ дица гъосда, МухӀаммад, щай вас дуца гьаб жо гьабулеб абун абуларищ? Абизе тарав лъидал дун вугев. Дица гьабунани, тӀад вугесда абуларищ? Гъодинаб къагӀидаялъ гӀуцӀун буго низам. Амма ошибкаби рукӀунищани, рукӀун хӀалхьигӀан, кигӀан бокьани рукӀун. Цинги хӀалтӀи гьабичӀеб мехалъ букӀунаро гьабунгутӀи тун батӀияб ошибка, цинги хӀалтӀиялда гьоркьоб ошибкаби камуларо. Гъолъи ошибкабазе ниж мукӀурлъизеги мукӀурлъула, нижеда гъо тӀад ругез битӀизабизеги тӀамула, цинги гьеб буха дуниялалъул гӀумру, яшав. Халат гьабиялдаса тӀасаги лъугьа, цинги гӀемер гьанир щоларелъул абун цо дагьаб кӀалъан борчӀун ккана. Аллагьги разилъаги, балагьасаги цӀунаги, хабаралги лъикӀал рагӀаги, рагӀаругин бихьал хӀехьезе сабруги кьеги. Вассаламу гӀалайкум.